Dim ond breuddwydio am gyrraedd safon rhwngwladol mae chwaraewyr Llangefni, ond maen nhw'n cael eu hawr fawr yfory. Y clwb ydy'r unig gynrychiolwyr o'r gogledd sydd ar ôl yng nghwpan Konica Minolta, hen gwpan Principality. Maent y dasg, wel sylweddol, gêm gartra yn y 5ed rownd yn erbyn Abercynon, sydd ddwy adran yn uwch na nhw. A hitha 200 milltir i ffwrdd o gadarnleoedd y gêm, dos neb erioed wedi honni fod Ynys Môn yn berw gwyllt o rygbi. Ond brawn dy Sadwrn mi fydd yna dipyn mwy na arfer o bobl Ynys Môn yn gwrando am ganlyniadau'r bêl hirgron yn ogystal â phêl droed. Mae Llangefni sydd ym Mhedwaredd adran y gogledd eisoes wedi curo 4 tîm o gymoedd y de yn y gwpan eleni. Rwan maen nhw'n wynebu eu her fwyaf hyd yma, pan fydd Abercynon o ail adran y dwyrain yn ymweld â Môn. Maen nhw'n arfer chwarae ar y safon uwch bob wythnos, wedyn mae hynny'n mynd i fod yn dipyn o fantas yn nhw. Ar ran y bwlch, wel, dwi'n gwybod, fydda ni codi gêm ar y diwrnod. Os ych chi'n eich Abertawe wedi dod i fewn, wel, sa'ch chi'n gwybod, wel, sgyn ni'n chans i rownd eich i'r nesaf eich, ond Abercynon, wel, pam ddim de. Y gêm yma am 5ed rownd y gwpan fydd yr achosur mwyaf yn hanes clwb sydd wedi datblygu'n arw yn ystod y blynyddoedd diwethaf. 6 mlynedd nôl, wnaethon ni adeiladu'r adeilad crand yma i gadw ni lle, a da ni yma'n reit hapus. Mae'r Cian dal dipyn o waith i wneud angen nhw, ond mae o rhywbeth sy'n datblygu o flwyddyn i flwyddyn. Ac mae cefnogwyr rygbi'r ynys yn gobeithio bydd llwyddiant Llangefni yn rhoi hob i'r gamp yn lleol. Mae cael Llangefni fel clwb yn cynrychioli Ynys Môn a hefyd Gogledd Cymru fel yr unig glwb yn dal yn y gwpan ar y funud. Ond mae'n ysbrydoliaeth i pawb a mae'n help mawr i'n swydd i. Mae disgwyl torf fawr ar gyfer y gêm ac mae'r tîm o Fôn yn obeithiol y gallan nhw greu sioc arall a falle cael y cyfle i herio Cewri, Llanelli neu Gaerdydd yn y rownd nesaf.